Chaka ndi chaka boma limakhazikitsa ndondomeko tsatanetsatane wa mmene boma ligwiritsire ntchito chuma cha dziko. Nduna ya zachuma inakapereka ku Nyumba ya Malamulo dongosololi kuti aphungu ayikambirane. Moni, tikulandireni ku pologalamu imeneyi yakulondoloza, imene ndithu timakhala tikulondoloza mmene boma limagwiritsira ntchito chuma cha dziko. Ndiyetu mpulogalamu ya lero tili ndi alendo amene akhale akutambasula bwinobwino mmene zilili mu ndondomeko imeneyi ya zachuma. Timasangalala tinu mukakhala pamenepo kumvera komanso kuonera programu imeneyi. Tapitani pa masamba athu a mchezo wa Facebook, Twitter, Instagram komanso YouTube, chifukwa tikufuna timve zambiri kuchokera kwa inu. Chofunikira ndi chakuti malo mwakuti anthu tikufuna anthu mwa iwo wokha adzipereka msonkho. Ngati boma tikuyenera kulimbika kuti kodi ndalama titolera kuti ndi kuti, amene sakupereka ndalama zokwanira ku bajeti kumene kuti ndani. Pali mabungwe ena amene tinabwerekako ndalama, akhutitsidwa nayo kwambiri mfundo yoti talipire makwacha, malo mwati ndalama zizipita kunja, ndalama zimenezo atha kupeza njira zothandiza Malawi momuno. Pa Chingerezi timati ma debt swaps. Pologalamu imeneyi yakulondoloza lero ndi yapadera chifukwa tili ndi akatswiri kuchokera ku nduna wa zachuma omwe atambasule bwinobwino kuti kodi mu bajeti imeneyi, mu dongosolo limeneli muli zotani, kodi kwenikweni pakati pa inu ndi ine tiyipindule motani mu bajeti imeneyi. Akatswiri amenewa, kuyambira pakatipa, ndili ndi Dr MacDonald Mwale. Iwowa ndi Secretary to the Treasury, amene mchichewa ndithu ndi mlembi wamkulu ku nduna wa zachuma. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Kumapeto uko ndili ndi mayi Lois Chilimsungwi. Iwowa ndi Budget Director, muchichewa akunena kuti iwowa ndi mkulu woona za ndondomeko ya zachuma. Takulandirani mayi. Zikomo kwambiri. Ndipo tumbaliyi ineyo ndiye ndili ndi Dr Waziona Ligomeka. Dr Waziona Ligomeka, iwowa ndi Chief Economist, Revenue Policy. Iwowa ndi mkulu oona za malamulo amene amayang'anira ndithu nkhani zotolera chuma cha boma. Ndine Chimwemwe Kujaliwa, ndakulandirani. Zikomo kwambiri chifukwa chopezeka pano. Zikomo. Kuyamba kwenikweni tikufuna kuti mutitambasulire bwinobwino. Tiyambira pamenepa, akati budget nchiyani? Bajeti ndi ndondomeko ya chuma imene boma limakhazikitsa chaka chilichonse kuti ndalama zimene litolere zigwiritsidwe ntchito motani. Ndiye kumbali ya bajeti pali zinthu ziwiri: katoleredwe ka chumacho ndi kagwiritsidwe ntchito ka chuma. Mu bajeti imene anduna ayipereka ku Nyumba ya Malamulo muli ndalama zokwana 3.8 trillion. Ndi ndalama zimene tikuyembekeza kuti chaka chimene chikubwerachi tigwiritsa ntchito ngati boma pa ntchito zosiyanasiyana. Mwa ndalama zimene boma likuyembekeza kugwiritsa ntchito zokwana 3.8 trillion, ndalama zokwana 2.9 ndi ndalama zimene timazigwiritsa ntchito, tikuyembekeza kudzigwiritsa ntchito mwa kuthandiza ma unduna wa boma uliwonse kwa ntchito zawo za tsiku ndi tsiku, pamene 896.2 billion ndi ndalama zimene tazika mwapadera kuti zithandize kugwira ntchito ya maproject ambirimbiri omanga zipatala, omanga mabridge, misewu ndi zina zotero zimene zili zoti zithandiza kukweza dziko la Malawi. Kumbali ya katoleredwe ka ndalama, tili kuyembekeza kuti chaka chimenechi titolera ndalama zokwana 2.5 trillion. Mwa ndalama zimenezi, 2.1 trillion ikuchoka kuma misonkho imene tikuyembekeza kuti anzathu a MRA akhala akutolera. Zotsalazo ndi zoti timatha kutolera mu njira zokhala ngati ma fees amene mumapereka pamene mupanga business ndi boma, komanso pamakhala anzathu kunja amatipatsanso ma donors, amabweretsa ndalama zina zimene tikaphatikiza ndi zimene zikwanitse 2.5 trillion ngati ndalama zimene zikhale zopezeka kuti boma ligwiritse ntchito. Ndiye mutha kuona kuti ndalama zimene tikuyembekeza kugwira ntchito ndi 3.8, pamene zimene tikutolera ndi 2.5. Tikawerengetsa masamu pamenepopo, Kusiyana kwa ndalama zimene zizi ndi ndalama zimene boma likuyenera kulolezedwa ndi nyumba ya malamulo kuti libwereke, kubwereka kapena mdziko mwamuno ku mabanki osiyanasiyana olo kwa anthu amene, komanso ndi ndalama zina titha kubwereka kuchoka kunja. So mwachidule, budget ndi ndondomeko ya amene boma ligwirisire ntchito ndalama zake. Zikomo kwambiri. Mwamaliziratu pabwino, chifukwa funso limene likupitanso kwa budget director ndilonena kuti kodi ndondomeko ya zachuma ndi ndalama zogwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku kusiyana kwake nkotani? Inetu ndikufuna kuwauza mtundu wa Malawi kuti tikati ndondomeko ya zachuma, izizi ndi zinthu zimene timakhala kuti tikuzipanga zokhazikika mdziko kutukula chuma chathu, pamene zimene timanena kuti zogwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku zimakhala ngati zosakhazikika, chifukwa pachizungu timati consumption, ndi zoti mukhala nazo, mugwiritsa ntchito, zatha. So mwachitsanzo, ngati mdziko tikumanga misewu, tikumanga masukulu, tikumanga zipatala, mabridge amene, zinthu izi zimukhoza kuona kuti ndizokhazikika, zimakhala zoti zikhala ndithu, mwinanso mdzukulu wanga adzaziona zidakalipo ngati tikuzisamalira bwino. Pamene zinthu zimene tikuti za tsiku ndi tsiku izi ndizofunikanso kwambiri, komano mwachitsanzo ndikhoza kupereka, mwagula mankhwala, ndikapita kuchipatala ndipatsa aspirin, ndamwa, wapita. Mawa ndiwene ukagula wina. Zosakhazikika koma zofunika. Ndiye kuli ngati mankhwala awo, kuli makope, ma textbook tingati pachizungu, amene amawerenga ku sukulu, zosiyanasiyana zimenenso zimakhalamo m'bajetimu za tsiku ndi tsiku koma zosakhazikika. Ine ndikhoza kuti nditero, koma kusiyanitsa kwake. Nzikatu zimadalira boma kuti liwathandize kuwapatsa zinthu zosiyanasiyana kudzera mu zitukuko kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndiyetu boma limayenera kukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zingathandizire ndithu kufikira nzika zimenezi powapatsa zitukuko zosiyanasiyana. Imodzi mwa njira imene boma limatsata ndi nkhani ija ya misonkho. Mu nkhani yotsatirayi tifuna timvetsetse kuti kodi boma likuchita motani ku nkhani yotolera misonkho. Tax holiday, kuli ma sectors amene boma lidayika, ngati makampani amene akupanga magesi, kupanga kapena kuyika malaini amagesi aja, ndi athu okhala a solar, kaya ndi amadzi, kaya wina abweretsa awindi, amene akupanga ameneyo pa profit pakepo amampasa zaka mwina 10, mwina 5, mwina 7, kuti pa profit paja suzalipirapo msonkho. Zezi zimenezo zili pa magesi, komanso zili pa agroprocessing, anthu amene akutenga zomera zathu za zimene tikulima, kaya ni mango kupanga juice, kaya atenga soya kupanga mafuta ophikira, amene ajaso boma kuti lilimbikitse ntchito zimene zija yanena kuti inuyo mukapanga, ngati mutsegula kampani yoti ipange zimenezi, mwina maprofit anu mwina tupatsa 10 years, mwina 7 years, musalipirepo chani? Msonkho. Tchuthi pa msonkho chimayikidwa ndi zolinga zosiyanasiyana, koma cholinga chachikulu ndichokuti dera limene ayika tchuthi lija, ndikuti pali zolinga zomwe boma likufuna lipindulepo. Mukaona mu budget yomwe anduna anapereka posachedwapa, tchuthi chimenechi kwambiri chikukhudza dera la zaulimi. Mukaonanso ndondomeko yathu ya chitukuko ya 2063, dera la zaulimi, boma lili ndi ndondomeko ija yokuti tikhale ndi minda ikuluikulu, ma mega farms muchizungu. Nde tchuthi cha msonkho chimenechi chikufuna kulimbikitsa anthu kuti ayike ndalama zawo ku minda ikuluikulu, kuti mwina azathenso nawo kulemba anzawo ntchito. Pachiyambi tchuthi chikayikidwa, chimachepetsa ndalama zomwe boma likutolera, koma tchuthi chija chikapangidwa mwa ndondomeko yake bwinobwino, posakhalitsa timapeza kuti mbali ija ikatukuka pachuma, chuma chomwe boma likutolera kudzera m'misonkho chimakhala chachikulu chambiri kuposa kale. Ngati munthu akutipatsa holiday manager, Ndiye kuti tikhalanso ndi nthawi yokonzekera komanso kuona kuti bizinesi yathu ikula bwanji, kuti tikupereka misonkho, tikuyembekezera kupereka misonkho imeneyi. Tsopano munthu wakunja akumupatsa mpata umenewu kuti 5 years, 10 years. Kodi pa nthawi imeneyi ndondomeko imene ife ngati nzika tingathe kulondola kuti kodi zikupinduladi zimenezozo, cholinga chawo ndi chani akakhala kuti amupatsa break imeneja kuti asapereke msonkho? Tsono ali pa break paja, zimene zijazo timachita monitor. Boma likuyamba ano project yokuti zinthu zimenezi zizichitika pa mashini au kadamati ma internet. Mwachitsanzo, ma payment ambiri ngati apolisi, tikufuna kuti amene aja muzilipira mwina pa foni kapena ku banki, online bank transfer ngati ena mukuchita, ndiye kuti kaya Mpamba, Airtel Money, ku banki muzipanga basi kulipira. Ndiye kuti mukatero ndalama zimene zija zizipita direct kuboma, kalisiti kazitulukako, because zimene zikhalatu on time. Zikamachitika kunsewu kucha, kaya zikamachitika kuti kunoko ku Ministry of Finance, kunduna, tikuona izi ndi zina zimene zikuchitika kuti tichepese kusowa kwa ndalama zimene zikuti mwina zabedwa kapena sizikubwera kwa account number 1 na tax revenue. Ifeyo zimene tikuchita, tikukambirana kwambiri ndi mabungwe ena abomawo onse kuwadziwitsa kuti kodi tingachite chani kuti msonkhowo anthu ambiri adzipereka. Chofunikira ndi chakuti malo mwakuti anthu tidzichita kuwathamangitsa kuti lipirani msonkho, tikufuna anthu mwa iwo wokha adzipereka msonkho. M'maiko mwa anzathu ngati ku America, zimene zimachitika, munthu kukhala kuti sunakhome msonkho pa tsiku lake, umapezeka kuti nthumanzi imakugwira yakuti lero sinakhome msonkho pa tsiku lake, ndiyendene kuyesetsa kuti msonkho uja ndikhome. Zimenenso tikufuna kwathu kuno, kuti anthu tizikhala ndi nthumanzi, ukakhala kuti sunakhome msonkho uzitha kupeza tsiku loti ukakhome msonkho pa tsiku lake. Mukuoneratu programu yapadera imene yakulondoloza, imene tayitana akatswiri kuti atambasule bwinobwino bajeti ija yaperekedwa ku Nyumba ya Malamulo, ija amati dongosolo la zachuma cha dziko, imeneyi ndi ya mchaka cha 2023-2024. Akatswiri amenewa ndithu akutambasula bwino kuti inu ndi ine timvetsetse bwino kuti tisatsale mbuyo. Ndiye aligomeka, timamvatu boma chaka nchaka ndithu kukhazikitsa ndondomeko zatsopano zakatoleredwe kamisonkho, iya ndondomeko izi zitere, apa tidzatere, timamva ndithu. Kodi zimezi zimathandiza bwanji ndondomeko zimenezi kuthandizira ndithu kutolera misonkho yokwanira mdziko? Funso lino labwino. Ndipo kuthandiza kwake kulipo kwambiriso. Koma mwina pano ningokuwuzani inu ndi Amalawi onse mwina njira zitatu zimene zimathandizira tikamaonaona misonkho imene ikuyendera nkumasintha. Choyambatu timakhala tikuyang'ana misonkho imene ilipoyi ikuyenda bwanji, anthu mchakachi amati chani za misonkhoyi, afuna tiyisinthe bwanji. Ndi pachapo kutha pa chaka pachi, tikamamba chaka chonchi timatha kuyisintha nkutengera ni mmene anthu akunenera. Aministaso amayendayenda kufusafusa anthu za misonkho, muganiza bwanji ndi zina. Ndiye timayang'ana msonkho umene ulipo kale ukonzeke bwanji. Komanso njira zimenezi zimene timapezera kuti tsopano za nyowani kwina kumene mwina sitikutolera msonkho, ndi kuti kumene tingatolere msonkho kuti tionetsetse kuti ndalama zimene tikufuna zija zikwanire kuti bajeti yathu ija iyende bwino. Ndiye timadziranso ndondomeko zimenezi kuzisinthasintha, mbali imene sitimatolera msonkho tiyambe kutolera. Komanso njira ina yachitatu ndiye chifukwa monga mukudziwa kuti zinthu zamakono masiku ano zothandizira kutolera msonkho. Pachitsanzo apa anakamba a minister aja amakamba zati mastampu zimene ati aziyika pa zinthu zosiyanasiyana, mwina pa mowa, zakumwa zofewetsa kukhosi, azika stampu, kastampu kache kazidziwika kuti aka msonkho atani walipiridwa. Ukaona kastampu kamene kacha, kapenanso iyayi product imeneyi niyovomerezeka ndithu, chifukwa ikakhala product yosavomereza sangaike stampu ichaopa kuti IMBS atigwira. Ndiye ndo imene nja technology ndithu, chifukwa ayi mwati amatha kuipanga trace. Zapangidwa produce zingati, ayikapa zingati. Ndiye kusinthasintha pa chakachi timakhala tikuyang'ana njira zimenezi: tiyendetsa bwino bwanji za misonkho, kodi mpena mpati poti tingatolere msonkho, komanso misonkho imene ilipoyi tiyikonze bwanji kuti aliyense azikhala osangalala. Ngongoletu ndi zofunika kuboma kuti litumikire anthu ake pa zitukuko zosiyanasiyana. Nthawi zina ndondomeko ya zachuma imatha kuperewera ndalama ndipo boma limayenera kuti libwereke. Boma limathatu kubwereka ku mabanki a mdziko momwe muno, ku mayiko komanso mabungwe akunja omwe amabwereketsa ndalama. Mulipoti ili tikufuna timvetsetse bwinobwino kuti kodi ndi njira ziti zomwe boma lakhazikitsa kuti lichepetse ngongole zomwe pano zafika mkhosi. Boma limabwereka ndalama mdziko muno ndi kunja makamaka pa zifukwa ziwiri. Ndondomeko ya zachuma imene boma lili nayo, kutenganso ya chaka chino imene anduna apereka ku Nyumba ya Malamulo, ndalama zimene tikufuna kugwiritsa ntchito ndi zambiri kusiyana ndi zimene timapeza kudzera mu misonkho ndi zimene anthu amatithandiza. Ndi chifukwa cha kusiyana kumeneko, boma limayenera kuti libwereke, lithandizirepo kuti ntchito za boma, makamaka kupereka ma service osiyanasiyana ku nzika za mdziko, zisakhuzidwe kwambiri. Chachiwiri ndichoti timabwereka kuti tipange ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Fundo yayikulu ndiyoti yofunika kuti tikweze chuma cha dziko lino, ndiye mungakweze chuma cha dziko lino popanga zitukuko zosiyanasiyana. Tikamapanga bajeti ija tikumayika zinthu zimene sizibweretsa chuma, pachizungu amati consumptive, zinthu zoti tikungodya ndalama eti, tikungogwisa ntchito zinthu zoti sizikubweretsa chuma. Pamenepopo pamene pali vuto lalikulu. Ndiye tikumakabwereka ndalama nkumagwisa ntchito zinthu ngati zimenezo, tikumamanga manyumba, zinthu zoti mwina olo even ndalama zimene tikumayika ku FISP kapena AIP pano, AIP simabweretsa forex, komanso simabweretsa chuma ku boma. Imakhala ija kuti anthu angokolola nkudya. Ndikuti tizabweza kugwisa ntchito ndalama zobwereka, tizabweza bwanji? Nchifukwa pamabweranso pano njira yobwereka ngongole. So titachepetsa zimene zija, ndalama zija zimene taziseva zija ndikuyamba kugwiritsa ntchito ku zija kuli njira kuti ma mega farms, maganizo abwino ko basi, chifukwa choti ulimi wa dziko muno sukukhala wa commercial kwambiri. Ngati tilibe ndalama, tizindikire kuti tilibe ndalama, tichepese zinthu zomwe tifuna kugwiritsapo ntchito, koma pochepesapo tionenso kuti madera ofunikira asakhudzidwe kwambiri. Njira ina ndiyoti titolere ndalama zokwanira, chifukwa tikutolera ndalama zokuposera 2 chakuti trillion kwacha, koma tikufuna tigwiritse ntchito ndalama 3.8 trillion zomwe sizingatithandize. Ndalama zikhoza kumaperewera, koma ziziperewera pang'ono. Nde ngati boma tikuyenera kulimbika kuti kodi ndalama titolera kuti ndi kuti, amene sakupereka ndalama zokwanira ku bajeti kumeneko ndi ndani, komanso anthu amene tingalowese mukaundula wa misonkho ndatiwo kuti ndalama zizikwanira. Ngati dziko tifunika tigwirizane chimodzi unena kuti kodi ngongole zimene tinatengazi tinatenga pa zifukwa zanji ndipo zaphindula ntchito yanji. Pali ngongole zina zinatengedwa sizinaoneke mmene zaphindulira. Mwinatha kubweresapo zitsanzo za nkhani za matrakita zija, tinatenga ngongole ukatenga matrakita, matrakita sauthandiza boma, tinagulisa pa mtengo wotaya. Pali zinthu ngati zimenezo, sikuyenera kukhalanso udindo wa boma kuti mwina ibwenze ngongole zimenezo. Ndiye ngati dziko tinayenera choyambira tiziuzana kuti kodi ngongole zimene tifuna kutenga tifuna tipangire chani ndipo zitiphindulira chani ngati dziko. Ngati sitikwanisa kutero, palibe chifukwa chotengera ngongolezo. Koma poti zina zitinatenga, ndiye choyenera kuchitika nchonena kuti andunawo atithandize kupanga ndandanda wa ngongole zonse zimene tili nazo mdziko muno ndi mabungwe akunja kapena maikoso akunja, tione kuti tiyambira pati. Kumene kukuoneka kuti kuli vuto lalikulu ndi ngongole zimene timabwereka kunja, chifukwa choti katundu amene timapanga kutumiza kunja ndi wocheperapo. Pakupezeka kuti tikuvutikira ndi ndalama zakunja kuti tilipire ngongole zathu. Ndi chimene mfundo yayikulu imene tikupanga panopa ndiyoti tikukambirana ndi amene amatibwereka ngongole kunja. Mwina zaka zimene timayenera kuti tipereke ngongoleyo, tikukambirana nawo kuti mwina aziwonjezere. Chachiwiri, tikukambirana nawonso kuti mwina ngongole zina, malo mowalipira mu ndalama zakunja, tikukambirana nawo kuti mwina tialipire mmakwacha. Ndiye pali mabungwe ena amene tinabwerekako ndalama, akhutitsidwa nayo kwambiri mfundo yoti tialipire makwacha, malo mwati ndalama zizipita kunja, ndalama zimenezo atha kupeza njira zothandiza Malawi momuno. Pa Chingerezi timati ma debt swaps. Budget director, nthawi zambiri timamva kuti ndondomeko ya zachuma ya chaka chimenecho ndithu yayikidwa ndalama kupita ku zitukuko zosiyanasiyana, somwe nthawi zina zimapezeka kuti sizinachitike. Komano tikufuna timvetsetse tsopano kuti inuyo mwayika ndondomeko ziti o mwayika zotani zomwe ulendo uno olo kupita chitsogolo mudzikwaniritsa ntchito ngati zimenezi kuti zizifikira anthu komanso kumalizika mu nthawi yake. Nkhani imene ndiyoona, koma ndisanayiyankhe, ndingofuna ndiwonjezerepo pa nkhani yokwera kwa zinthu kuti kodi tapanga bwanji. Ayifotokoza bwino kwa lomwe kwambiri imeneyi, kunena kuti tikufuna kuti anthu tizipanga zochuluka. Chifunde ndimafuna ndipereke chitsanzo choti ina unaphira omve bwinobwino kuti o ndimozikalira. Tingoyerekeza tomato akasowa mu Juni muja bwa, upezeka kuti mutatu mmodzi 200 kwacha tomato, chifukwa choti wasowa. Akachuluka chibeseni 20 kwacha, 500 kwacha, chifukwa choti wachuluka. Zimenezo zimene tikufuna anthu tipange zochuluka, ndiye kuti ino mitengo yokha izitsika, kupatula zimene zikubweranso kunja. Ndiyeno kubwerano ku nkhani imene mukundifunsa kuti mukunena kuti zimachitika bwanji kuti zitukuko zina zisamayende koma titaziyika mbajeti. Zifukwa tunzambiri zimene zimapangitsa kuti zitukuko zisayende, koma mwachidule ndinene za chaka chikubwerachi. Chaka chikubwerachi, ndipo ine ndikutsimikizireni kuti bajeti yathu inalidi ndi mapulojekiti ochuluka amene oti anali pa mulingo osiyanasiyana kuti athe. Pazifukwa zosiyanasiyana samayenda monga mmene zimayenera kukhalira. Koma ifeyo muchaka chimenechi sitinatenga anyuwana ambiri ayi, chifukwa ife tikufuna kuti zizioneka, Malawi aziona kuti apo anayamba ichi chatha, anamapanga ichi chatha. Ndi zimene tapanga mu chaka ichichi, ma project olo zinthu zokhazikika zimene tikufuna tizipange mu chaka chimene chikubwerachi, zambiri ndizonena kuti zikuchitika kale, koma ndo tadzipereka kuti tionetsetse kuti zimenezi zithe kutengerana ndi stage imene chinthu chimene akupanga chikupangidwacho ili. Pali zinthu zina nzoti inde chabwino nzanyuwani, koma taonetsetsanso kuti ngati chili chanyuwani chikhale chonena kuti zoziyenereza, zokonzekeretsa kuti chinthucho chiyambike, chikhale kuti zachitika kale, chifukwa nthawi ina mkafukufuku mwathu tinapeza kunena kuti mwina oti achite zinthuzo, kaya oti amange buliji, kaya azachilengedwe oti aone bwinobwino kuti kodi izi zikuyenda bwanji, ziyenda bwa, kodi apa mpoyenera omanga msewu, kodi apa padi mpoyenera kuti tipange izi, amene aja mwina chifukwa kuti sadapange. Ife tayika ndalama mu ndondomeko imeneyi kuti anthu akuganizira kuti amanga msewu, anthu akamaona nthawi ikupita msewu sakumangika, ala akutinamiza, uja sakumanga, pamene sitidaname, koma chifukwa choti zinthu zina zokonzekeretsa kuti msewu uja uyambike zidali zosachitika, ndezatitengera nthawi. Tsono ifeyo panopa ndithu tayesetsa kunena kuti zimene tipange mchaka chikubwerachi, zambiri mwa izo zikhale kuti zonse zimene takhala tikuzipanga zithamange, zina zimene zatsala pang'ono kutha zithe, zimene sizoti ndizoti zikuyamba kumene tizichite mwachangu, anthu ayambe kuona kusintha miyoyo yawo. Ndiponso sitikutheratu pomwepo. Ifeyonso tayika ndondomeko zina mmenemu zimenenso tikhale tikuziyalondoloza kuona kuti kodi zosamwitsa zimene anthu akukumana nazo, maunduna aboma akukumana nawo kuti ntchito imene akugwira iyende. Tingazichotse bwanji olo tingazichepetse bwanji? Tikuthokozatu kwambiri kwa alendo athu omwe anabwera lero kuzatambasula bwinobwino za dongosolo la zachuma cha mchaka cha 2023-2024. Ndikukhulupirira kuti inu mwatolapo ziwiri zitatu zambiri zomwe inu ndine tikhale tikupindula mu dongosolo limeneli. Ine ndi Chimwemwe Kujaliwa. Tapitani pa masamba athu a mchezo a Facebook, Twitter, Instagram komanso YouTube, chifukwa tikufuna timve zambiri kuchokera kwa inu. Zikomo.